Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma jalla wa ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa amsalihi wa atba'ihi wa jami'a anbiya wal mursalin malaikatikum wa rawan qulubi sadatina Abi Bakr wa Umar Rasulullah wa ala alihi ajma'in wa jami'il awliya wa Baitul ilmi til mujtahidin muqallidin bidin ulama al-amilin Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita ma'arifat tabi'in tabi'in bi ihsan ila yaumil thumma nakhusu ila mu'allif al-kitab Asy-Syaikh Abdul Samad bin Abdul Rahman Palembang wa Syekh Sahibul Wilayah Syekh Abdul Rahman Siddiq bin Syekh Muhammad Afif wa Syekh Gahirul Ilmi Manajibahudin wa Syekh Gajih Muhammad As'ad bin Abdul Rahman Siddiq wa Syekh Gajih Haji Maitre Rahman wa Syekh Gajih Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wa Syekh Gajih Imran bin Anggara wa Syekh Gajih Muhammad As'ad Maka Hijarpan wa li usuli mabur rahim wa li mustad wa li ruhisha Muhammad Saman Mulia wa Saman Jalil wa Syekh Muhammad Sarwani Amdan Bangil Syekh Haji Khalil Bangkalan Hamid Pasuruan Syekh Muhammad Zainal Ilmi bin Abdul Samad wa Syekh Abdul Fattah Mumpa wa Syekh Muhammad Arsad Ba'amlah Kampaian Saman Ahmad Dani Abdul Qadir Jilani Muhammad Yakub bin Aisyah Yazid Al-Bustami bin Adi Bughdadi wa Salam Turidi wa Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa Ahmad Al-Badawi wa Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali wa Ali wa Salih Al-Qura'ih وللمهاجر بعد الله أحمد بن عيسى وصله برائه وعبد الله بن علي الحداد وعبد الله بن علي العيدروس ولحضرة سيدنا حيدر عليه السلام ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم انفعنا بعلومهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما رب فقهنا في الدين وعلمنا التأويل بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah atas nikmat yang sangat besar, kemuliaan yang sangat agung dianugerahkan Allah kepada kita untuk bisa hadir melaksanakan tugas sebagai seorang hamba, yaitu salat subuh dan salat sunat dan ibadah-ibadah yang lain. Semoga apapun yang kita lakukan di subuh ini Allah terima sebagai nilai suatu ibadah yang sempurna. Kemudian tentunya kita duduk di sini dengan berniat i'tikaf dan setiap langkah kita menuju ke tempat ini semoga menjadi penghapus dosa kita, dosa kedua ibu bapak kita, dosa keluarga kita, jiran dan tetangga kita yang mukmin dan muslim semuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga tentunya dengan niat-niat yang lain, menghidupkan masjid, silaturahim, menuntut ilmu, mengharap ridha Allah dan yang lainnya,
Semoga Allah Ta'ala menjadikan nilai ibadah yang sangat besar di sisi Allah nantinya. Amin ya Rabbal Alamin. Kemudian salawat serta salam kita haturkan kepada junjungan alam Sayyidina wa Nabiyina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Berharap dengan penuh kepada Allah bahwa dengan salawat ini Allah Ta'ala menjadikan hati kita hati yang mencintai Rasulullah, hati yang rindu kepada Rasulullah, sehingga kita dikumpulkan nantinya bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam surganya Allah, dan semua hajat kita baik hajat dunia maupun hajat akhirat dikabulkan oleh Allah dengan berkat kemuliaan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Menyambung yang lalu, ujar beliau halaman 9, ketahui olehmu hai orang yang thalib, orang yang menuntut akhirat, orang yang menuntut kebaikan di akhirat, thalib, bahwasanya bagi orang yang menuntut itu ada 3 perkara, ada 3 macam, 3 kelompok penuntut ilmu. Nah, yang pertama, ujar Imam Ghazali, seseorang yang menuntut ilmu karena jadi dengan ilmunya itu bekal di dalam akhirat, dan tiada menghendaki ia melainkan menuntut ilmunya itu karena Allah Ta'ala dan negeri akhirat. Ini kita nang Tuhan ya sudah. Beda lagi niat yang lain, tentunya niat mengharap Allah Ta'ala ridha. Nah, tujuan kita menuntut mengharap Allah Ta'ala ridha, Allah Ta'ala memberikan pahala yang sebesar-besarnya sebagaimana yang sudah disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang bahwa orang duduk berpagi-pagi, datang berpagi-pagi untuk menuntut ilmu. Itulah diantara hadis-hadis berpagi-pagi inya untuk menuntut ilmu itu lebih baik daripada inya sembahyang 1000 rakaat. Itulah jadi turunnya kita dari rumah tadi ya, tentunya kan ada lain melaksanakan ibadah kepada Allah dan menuntut kepada Allah, mengharap ridhonya dan mengharap pahalanya. Itu aja lagi. Nah, ini bagi kita nang Tuhan nih sudah. Ya karena sebab harapan ada lain, umur makin tua, harapan mati syahid. Ya Allah, harapan tuh mati syahid tepang sudah, ada lain lagi. Nah, sebab mati syahid itu wahini itu akan didapat paling-paling untuk ilmu lagi. Menang lain tuh ngalih, bukan berarti kada ada. Mati syahid yang lain tuh bukan kada ada cuman ngalih. Mati mendadak ada lah hendak mati mendadak. Mati langgar mobil hendak kada kah? Dede nak hendaknya, iya kala. Atau mati tabakarnya kan kayak itu mati syahid akhirat toh. Syahid akhirat tuh mati tabrak mobil, mati lamas, mati berenak. Hendak lah mati berenak. Kada jagar berenak lagi pun Tuhan ini udah. Tuhan. Jadi kada ada lagi jagar mati berenak. Nah, hendak mati syahid yaitu mati dalam keadaan menuntut ilmu lainnya. Jadi harapan itu kan mati syahid itu ketika mati dosa dihapuskan semuanya gitu aja lah kita. Jadi kita nanti Tuhane insya Allah ada lain
Bila kita hendak turun tuh subuh kah, bila nuntut ilmu tuh kada lain dah. Niatnya pasti karena Allah Ta'ala, pasti mengharap ridha Allah. Itulah yang sebaik-baik niat. Ini nang sebaik-baik niat tadi. Nah, mudah-mudahan kita bisa memakai niat itu. Maka mereka itulah orang yang dapat kemenangan di dalam dunia dan di dalam akhirat. Orang yang menuntut ilmu karena Allah, ini akan mendapat keuntungan dunia dan akhirat. Keuntungan dunianya yaitu inya ampih melakukan kemaksiatan karena sudah berilmu. Dan yang kedua, Allah Ta'ala mudahkan urusan rezekinya. Sebagaimana hadis Nabi, talibul ilmi takaffalallahu ta'ala bihi birizqih. Orang yang menuntut ilmu itu Allah Ta'ala cukupkan dengan dia urusan rezekinya. Jadi orang yang menuntut ilmu pasti Allah Ta'ala mudahkan rezekinya. Di antaranya misalnya imbah kita mengajian, imbahnya makanan pulang tak? Jelas saja rezekinya kan. Mun kada turun belum tentu makanan. Tuh kena apa kata nasi bungkus kan apa kan? Han jelas rezeki tahan setengah hari dah kada becari deh. Ini misal aja nah. Rezeki kita dapat, pahala kita dapat, keberuntungan dunia dapat, napa berkumpul awan kawan-kawan. Itu sebabnya orang yang menuntut ilmu itu akan dapat keuntungan dunia dan akhirat. Yang inya menuntut benar-benar karena Allah telah ujar orang beheri jah mun mananam benih rumput pasti hidup lah. Mun mananam rumput jangan mahayal benih tumbuh. Ada cagar tumbuh artinya apa? Amun orang mengusahai dunia maka akhirat cagar dapat. Tapi siapapun yang mengusahai akhirat maka dunianya pasti dapat. Lah, ini jadi tadi nih mudah-mudahan kita nih dijadikan oleh Allah Ta'ala di dalam menuntut ini bukan karena yang lain, bukan karena kawan membawai kada, bukan cara basalah karena parak kawan masjid kada. Aku ini ngalih jamu kada turun, kenapa? Parak kawan masjid supan, nah berarti supan awan masjid, ya kan? Kada supan awan Allah Ta'ala, kada supan awan malaikatnya kan ada aja. Tapi nang lebih parah lagi ada, sudah parak masjid kada sing turunan. Itu nang paling parah lagi. Jadi lebih masih baik lagi biar karena masjid aku turun kada apa-apa lah daripada kada sing turunan. Boleh. Nah lah, yang demikian itu jasidin orang yang bujur-bujur karena Allah di dalam menuntut ilmu, yaitulah yang orang dinamakan dengan orang-orang yang muttaqina, orang-orang yang takwa. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadid taqwa. Berbekallah kamu untuk akhiratmu karena sebagus-bagus bekalmu adalah takut dengan Allah, menjunjung perintah dan meninggalkan larangan. Ya Allah. Nah, itu. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala bukakan hati kita nih untuk mencari ridhonya Allah, mempelajari agama. Ya Allah, jadi mempelajari agama ini penting, super penting. Ya kalau coba kita lihat, kita hendak bagawi dunia aja, mbahnya dunianya ditinggalkan, ya kan?
Kita wah ini nih sekarang ini nih kita hendak bagawi dunia, imbahnya dunia ditinggalkan. Itu minimal tamatnya SMA. Ya leh. Itu urusan dunia dah, urusan dunia. Minimal ini SMA. Mun tamat SD kada pakai lagi. Nyala tamat SMP ngalih hai. Ya paling-paling mun begawi di kantor tuh tamat SMP bisa aja, Pang. Cuman cleaning service tukang antari banyu. Itu aja kan? Itu paling tinggi dah. Amun tabelujur juga. Nah, itu paling tinggi urusan dunia. Paling rendah tingkatan urusan dunia kita minimal tamat SMA. Hanya dapat gawian. Awan Allah Ta'ala ada yang merasakan cukup dengan paot ke puat kah? Kalau jadi aneh juga kalau manusia nih. Urusan Allah barang ngai seadanya. Padahal itu nang jauh lebih penting. Iyalah, amun urusan dunia ini ya alhamdulillah kita berhasil ya berhasil. Cuman kayak itu urusan akhirat itu kayaknya biasa-biasa aja. Ini jalankan kita belajar Quran. Belajar Quran tuh sekali juga mbah tamat disuruh lagi belajar. Kada kepingin lagi belajar. Padahal bacaan bujur kada. Seadanya kita akan menghadap kepada Nang Maha. Dan dengan modal seadanya. Kira-kira cocok lah kada kan? Modal kita seadanya. Sedangkan mau urus dunia aja kita kada kawa modal seadanya. Deh, aku tamat SD jadi diam. Masuk kantor bupati nih ijazah SD. Ya bupati mah apa aja nah? Kada kawa kau tamat SD menhandak ada gawian tuh di hadapan tuh. Nabes. Jadi ada manusia nih kita nih menganggap urusan akhirat itu sebagai sesuatu yang biasa-biasa aja. Kada menjadi penting. Itu sebabnya jalan kan ini pengantin ulun karap pang mahadiri pengantin dah mahadiri pengantin tuh karap kadang-kadang pengantinnya nang batamat jangan leh pengantin batamat itu ngalih benar bujuran dah imbah inya batamat bacaan kada waras imbah bacaan kada kawaras kawan dihiga bepandir oi napa kada ditagor Pak Ustad ya kok hendak makan imbah tengah hari kah? Mun ku tagur nih kada Jakarta beca nih. Imbah tengah hari nyar makanan. Organ tunggal gagal. Jadi lagi organ tunggal. Kenapa? Tagur terus. Dan banyak kita ini dengan bacaan yang kayak itu sudah merasa tenang. Sudah merasa lapang. Sudah merasa cukup. Alih benar. Belum ya Allah, apa yang kita lakukan, apa yang kita baca, yang paling berat itu adalah yang menjadi dewan jurinya gitu nah. Dewan juri bacaan kita, dewan juri nang tingkah laku kita. Jika kita sembahyang atau ibarat kita sembahyang. Rukuk, i'tidal, sujud, bacaannya. Dewan jurinya tuh kada tanggung-tanggung. Nah, yang hebatnya dewan jurinya diri kita sendiri. Kayaknya di akhirat di awak kita seorang nang jadi dewan jurinya. Mun sudah malaikat tuh sudahlah malaikat di dewan jurinya, Allah Ta'ala dewan jurinya. Nang ianya diri kita seorang yang jadi dewan juri kena. Kenapa jadi dewan juri? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dewan jurinya siapa? Talinga, ujar talinga, bujur bacaannya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ujar kaina di akhirat, ujar talinga BCN-nya salah. Iyalah, kaina diri kita seorang nang jadi saksi di akhirat, bukan orang lain. Itu nang paling berat, belum nang lainnya, nang diri kita aja kita udah. Yang dimaksud dengan al yauma nakhtimu ala afwahihim tuh, kami kunci montongnya yang akan menjadi saksi seluruh tubuhnya nang memujurakan atau kada. Nang ini nang kita kadang-kadang menganggap enteng. Na'udzubillah sama na'udzubillah. Jadi mudah-mudahan dengan ini Allah Ta'ala buka hati kita. Bacaan sembahyangku bujur sudah. Nih bacaan tahiyyatku bujur sudah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala buka hati kita sehingga mau belajar ulang. Sehingga kita dengan mudah untuk melakukan belajar ulang. Belajar ulang tawan siapa? Kadang alih kada. Nih misalnya ustadz kita ada, imam kita ada, Ustadz, aku nih bacaannya kada tahu juga, bujur kada, aku kada tahu aja. Kayak apa nih aku baca doa Fatihah, nah tolong dengarakan, bila inya salah tagurakan, nah kan gitu dah. Atau kita bibini sama bibinian toh ada nang kita tahu bahwa di antara kawan-kawan bibinian nih ada nang bagus bacaannya, dah aku baca nah kau dengarakan. Kena bila inya nang salah-salahnya tagurakan, jangan ingin nagur aja pada akan nang bujurnya. Iyalah, nya dejona nagurakan aja ngalih kata. Kenapa? Ya tadi kita urusan kita kaina yang paling berat yang ini nih, urusan ibadah kita awan Allah. Ya jalan, ya tadi urusan dunia aja kita kata kawa asal ada, asal jadi itu urusan dunia, apalagi urusan akhirat. Kada kawa sembarangan. Kada kawa nang at-tahiyatul itu kada kawa. At-tahiyatul. Kada diterima mun at-tahiyatul. Bet orang at-tahiyatul. Nya je guru je mun kada nyambat tahi kada sah sembahyang. Nah, mun kada nyambat tahi kada sah sembahyang. At-tahiyatul. Inilah bacaan kita ya Allah. Ini kembali tadi. Jadi tujuan dari menuntut ilmunya kita ini semata-mata karena Allah. Nah, seperti firman Allah, innallaha yuhibbul muttaqin, bahwasanya Allah Ta'ala amat kasih, sangat menyayangi akan orang-orang yang muttaqin, yang bertakwa. Siapa yang bertakwa itu? Yang menjunjung perintah dan meninggalkan larangan. Perintahnya apa? Membaguskan ibadah, maka diusahakannya untuk membaiki ibadahnya, baik zahirnya maupun batinnya. Meninggalkan yang dilarang, meninggalkan sesuatu yang salah baik secara zahir atau batin di dalam urusan ibadah. Dan lagi firman Allah Ta'ala, wa tazawwadu fa inna khairaz zadid taqwa. Ambil olehmu akan bekal akhiratmu, bahwasanya yang terlebih baik dari segala bekal itu adalah takut dengan Allah. Tadi sudah dipadahkan arti takut itu menjunjung perintah, memuliakan apa yang diperintah. Memuliakan yang diperintah apa? Menyempurnakan. Segala perintah itu disempurnakan dari seluruhnya tah. Amun ibarat kalau ibarat sembahyang tentunya dari uduknya disempurnakan sampai selesai.
Itu hendaknya disempurnakan. Itulah orang-orang yang bertakwa lah. Jadi orang yang paling bagus itu adalah mulai menuntut ilmunya benar-benar karena Allah Ta'ala. Maka bahwasanya yang terlebih baik daripada bekal itu yaitu takut akan Allah Ta'ala. Bermula pengertian takwa itu yaitu mengerjakan taat dan menjauhi maksiat. Seperti yang lagi akan tersebut makna takwa itu di dalam kitab ini. Satu, orang yang menuntut bujur-bujur karena Allah Ta'ala. Yang kedua, seseorang yang menuntut ilmu itu karena menolong akan kehendaknya, menolongi hawa nafsunya di dalam dunia. Inya menuntut ilmu, baik ilmu dunia atau ilmu akhirat, semata-mata karena dunia. Dan karena menginginkan kemuliaan, supaya dianggap orang alim, supaya dihormati orang. Atau tujuannya untuk kemegahan, supaya dapat titel. Misalnya nih, dan karena dapat harta, tujuannya supaya mendapat harta yang banyak. Kenapa kau berhimmat nuntut supaya dihormati orang, supaya dianggap orang? Nah, maka mereka itu sangat jahat. Mereka itu sangat jahat. Maka jikalau dikekalkan olehnya akan qasadnya, niatnya, tujuannya, serta diketahuinya akan jahat kelakuan itu, maka lalu mati ia dengan tiada taubat daripada perbuatannya itu, maka mereka itu mati di dalam maksiat. Lagi durhakalah mereka itu, maka jikalau taubat mereka itu dahulu daripada matinya, lalu diamalkannya akan ilmunya dengan amal yang soleh, yang baik, niscaya dikumpulkan mereka itu dengan orang yang dapat kemenangan di dalam dunia dan akhirat. Karena orang taubat daripada dosa itu seperti orang yang tidak berdosa, dan dapatlah mereka itu keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti firman Allah, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin, bahwasanya Allah Ta'ala mencintai orang yang banyak bertaubat kepada Allah Ta'ala, dan kasih Allah Ta'ala akan mereka itu dan bersuci. Mereka itu dan sucilah mereka itu daripada najis. Maksudnya kayak ini. Ada kelompok kedua. Kelompok pertama nuntut ilmu bujur-bujur karena Allah. Yang kedua ini nuntut karena dunia. Tapi ini tak bagus juga daripada kada nuntut. Ya kalau amunnya kada mengaji makin parah lagi, ya kan? Lebih baik nuntut sekalipun bukan karena Allah. Contoh, beheri toh kita lagi kekanakan lagi halus belajar Quran. Sesudah belajar Quran udah mulai bagus, lalu mencari guru nang harat. Gasan napa umpat musabaqah. Tujuannya gitu bang, dede lain hendak musabaqah supaya dapat nomor 1. Wah, itu aja tujuannya. Lalu berhimat belajar sedikit dada karena Allah Ta'ala supaya terkenal. Itu aja tujuannya. Imbehnya berumur 36 tahun. Soalnya kan kayak itu dah. Ada 4 lagi musabaqah. Ini bacarnya 35 juga. Udah boleh lagi 4. Ya kalah masih lagi karena hendak musabaqah. Ampihan dah. Ada 4 lagi nah Pak. Nah ya kalah
umur tuha. Lalu tetap baik dengan ini, lalu berubahlah niatnya. Asalnya kan buruk niatnya, tapi akhirnya berubah niatnya mulai karena Allah. Bujurnya aku dahulu tuh salah niatku. Nah sekarang karena bagus deh bacaannya, lalu inya membuka tipiki. Kalau leh taman bacaan Quran, lalu inya melajari orang. Melajari orang kenapa? Karena Allah Ta'ala berubah kada? Maka dengan berubahnya itu, nang tadahulu tuh terhapus tuh dosanya. Nah, jadi apa ya? Biar karena Allah sekalipun nuntut ilmu itu tetap menjadi kebaikan. Samalah kita kayak sembahyang nih, sembahyang sama misalnya sembahyang karena Allah kah, karena Tuhan, karena ulah kah? Yola, ini ada nang sembahyang nih karena Allah, ada nang sarba salah, yole, karena sarba salah. Ya tadi jalan rumah para masjid, kada ke masjid supan, ya kan? Napa juga jurang kalau masjid kada awak Tuhan, ya kan? Akhirnya inya kada apa-apa lah, pokoknya kada karena Allah lah. Nah, ya lah, ibadahnya sembahyang khusyuk kah kada kah? Kada khusyuk pulang tuh marah kada khusyuk lah. Sembahyang terus. Sekalinya hujungnya hendak mati bener ya. Hendak mati nyaman tulak sama sikit. Lalu ketika hendak mati Allahu Akbar, tenang aja. Dalam sembahyangnya tuh bujur mengharap ridha Allah, paampihan sembahyang. Nang pamulaannya tuh kada waras lalu niat semuaan dari awal sekalian sampai ke masjid berniat lillahi ta'ala imbah bulik mati masuk surga gara-gara sembahyang nang paampihan sabuting juga nang waras gara-garanya inya belajar jaka inya kada belajar kada waras sampai ke ujung. Jadi jangan berpikir bahwa ibadah itu samuaan diterima. Amun samuaan diterima, kadada lagi nang anunya, pokoknya langsung mencirup ke surganya. Nang jangankan itu kalimat la ilaha illallah aja khalisan lillahi ta'ala. Kalimat la ilaha illallah sabuting cuman itu akan menghapuskan semua dosa. Apalagi nang saben kalian sembahyang. Aku sembahyang aja karena Allah. Marah daripada karena sembahyang. Allah, aku nih beribadah ini karena Allah, karena itu, karena ini. Marah daripada karena beribadah. Aku bersedekah nih karena Allah. Marah karena Allah, kada apa-apalah. Hendak ungahan kah, riya kah, marah. Daripada kada bersedekah. Ucong sama sekali. Ya, akhirnya inya bertaubat dan semua nang diperbuatnya tadi nang asalnya kada ikhlas sesudah inya bertaubat innallaha yuhibbut tawwabina Allah mencintai orang-orang yang bertaubat diampuni kemudian gawian yang telah lalu diterima oleh Allah. Coba kita kada suah berbuat apa-apa. Nang apanya nang calon diterima. Nang calon diterima atau kada ada. Tapi pun sudah ada persiapan, ini belum diterima. Belum diterima bener gitu toh. Beluman lagi. Karena pada satu saat hanya diterima. Kada apa-apa. Ketika dibersihi diterima. Jadi adalah jadi amun ada misalnya nuntut ilmu kah karena kawan marah misalnya kita umpat pengajian karena apa aja aku dibawai kawan pang ya lah jadi karena Allah kah karena dibawai kah karena dibawai kan kada papa daripada kada ngaji sama sekali
Akhirnya apa? Dengan hadirnya kita ke tempat pengajian itu, akhirnya kita mulai menata hati kita, menata zahir kita, sehingga akan menghasilkan satu kebaikan. Amun inya sudah baik, karena hanya menata hati pulang supaya lebih baik. Nah, jadi tadi nang kedua jasidin, orang nang menuntut ilmu bukan karena Allah, tapi urusannya karena dunia. Ya, tapi ujungnya diniatkannya untuk akhirat, maka keberuntungan. Oleh sebab itu, ini misal aja nih, misal kita ambil S1, S2, S-teler, apalah. Kenapa makan itu aja? Kada apa-apa, kada itu kada karena Allah, karena hendak itu, karena hendak ini. Kada apa-apa. Ambil dahulu, sebab wah ini amun kada betitel kada jadi apa-apa. Kan gitu masalahnya. Jadi sudah ambil aja masalah karena Allah, karena Allah tuh kaina urusannya. Yang penting bagawi untuk anak-anak kita nih, untuk anak-anak kita menang Tuhan ini kada kuliah juga lagi. Tapi yang aneh umur 60 kuliah, nah itu tahu napakah tujuannya tahu juga. Amun inya 60 toh kada usah kuliah lagi, aku nih nak bujurakan Al-Qur'an, aku yang bujurakan gawian sembahyang kok. Nah itu bagus dah. Ini kada umur 60 masih ngambil S3. Kamana S3? Katamu malaikat kena ismu berapa dada kada takone. Dada ismu berapa kada. Tapi nang kebenaran di dalam beribadah itulah yang paling dituntut. Sampai Allah alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah.